Ziangh jienv yie horpc nyei, ih hnoi naaiv yie naaic cuotv seix yiem naaiv mienh nyei 4 hlaax 19 hnoi, ih hnoi 19 janx 26. Ih hnoi 19, yie buangv ih hnoi mv baac ziangh hoc mv gaengh naaic buangv. Yie cuotv seix naaiv yiem nqa'haav aanx yiem 2 mong lorz 7 mong dorngx bei. Yie mbuo cuotv nqa'haav aanx naaic jaax-lauv naaic, gorngv cuotv seix yiem naaic dauh dauh dorn naaic yaac mbang laengz, mbang laengz naaic dorn laengz mienh nyei. Mbang aengx naaic zanc loz. Dorn hlo naaic nor, gorngv meih cuotv zuqc hitv naaic, mv dungx muonz daaih daaih mv kamv mv baac hiuv lorqc. Cuotv zuqc naaic oc, yie hiuv duqv zien nyei nor, naaic wuov, yie naaic maaih jienv sin, nyei maa naaic maaih jienv yie nor, nyei diex naaic benx hungh saeng fu'jueiv hnangv jangx hlo hnangv. Nyei maa naaic benx wuov auv-guaav fai auv-leih mv bei. Ninh mbuo mingh wuov lingh fai haaix ndau mv baac mv hiuv aqv. Mingh naaiv ninh hienx zuqc ninh dauh maa daaih maaih yie daaih nor. Nyei ong naaic, nyei ong naaic mbuo nzunc hnoi se gorngv wuov yiem wuov norm ziangh hoc jaax lungh ndiev nor, ninh mbuo maaih dauh zangx se daaih yiem duqv jiex deix nyei. Daaih ninh mbuo se daaih yiem duqv jiex, yiem duqv jiex nyei. Liuz nor ninh mbuo mv bun ninh ong-zeiv longc naaic wuov, benx zuqc auv-guaav fai nyungc mv baac lorqc, ninh mbuo gorngv nyungc mv maaih mienh dorh aqv, maaic aqv nor. Mv gaengh yungz gorngv maaic aqv nor. Ziouc linh wuov jiex wuov sie loh wuov daic daaih ziouc linh, ziouc linh naaic, oix longc daaih maaic bieqc nor maaih hungh daaih mingh maaic. Mv nzunc naaiv setv meih nyei gux oix longc daaih zoux ninh nyei dorn naaic, nyungc maaih yaac nyei maa mbuo hlopv duqv naaiv jiouc yaac nduqc dauh hnangv ninh mbuo oix longc. Gorngv gau, hnangv deix ninh mbuo, hnangv deix naaiv deic-bung mbuo mbaetv wuov biauv wuov oc, nyungc zeiv bun duqv siec norm maan. Zungv jaax lungh ndiev nor siec norm maan nor se daaih daaih. Siec norm maan daaih mingh jangx jienv liuz nor, nzunc hnoi cuotv seix daaih, muonz lo aanx naaic, maanz naaic cuotv seix daaih, dih ndorm hnangv mingh naaic nziex yietc aanx ninh benx mv bei mv nangc maaih mv baac lorqc. Ninh mbuo faaux daaih mbuoqc aqv. Mingh dorh gu'nguaaz nor, longc aqv. Mingh taux mingh buatc faix haic loz, mbopv hnangv zanc-zanc siqv wuov, hnangv haaix dorh daaih ninh taux domh jauv daic mv bei nor. Mv dorh aengx zorqv duqv i norm maan mv bei, aengx cingv janx maa tov, aengx cingv janx maa tov ninh dorh buangv hlaax. Mbuo mingh dorh daaih oc. Hnangv nor yie sai hiuv duqv gorngv nyei cuotv seix nor naaic zien nyei, ninh mbuo cuotv seix daaih, ninh mbuo daaih zorqv zorqv nyei, mv gaengh cuotv ninh mbuo zungv maaiz mingh oc. Mv ziangh lauh nor mv ndongc naaiv jieqv oc. Cuotv seix ndiev lingh daaih. Hnangv naaic ninh mbuo dorh daaih aqv. Yie hnamv dorh daaih yie cuotv seix naaic nqa'haav aanx lorqc. Dorn laeng, ninh mbuo heuc Bangc Laeng nor, dorn la'gauv naaic, dauh dauh dorn nor, ninh mbuo cuotv naaic yie haaix hingv naaic ninh mbuo heuc ninh naaic nyei. Dorn da'naaiv nor ninh mbuo heuc Bangc Aeqv. Naaiv wuov deix nor hnangv daaih hnangv mbuo cengx fai haaix nyungc wuov jouh fai wuov deix naaic heuc daaih nyei. Ih hnoi yie buangv 60 aqv ih hnoi. Ziangh hoc gaengh buangv daaih 1 โมง 2 โมง nyei dorngx. Yaac lorqc, happy birthday. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn, ceix siouc nyuonh bun. Maiv zeiz haiz longx jiex loh daaih duqv buangv 60 longx haic, hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh. Taux yie taux dauh cuotv seix hnoi. Gorngv mbuo ziepc zaangh dueiv nor, daaih maaih, mv maaih hnyangx, mv baac leiz mv gox yie aengx hnyangx gorn, aengx caux jienv hnyangx dueiv gorngv, ciev maaih mienh nor maaih i hnyangx. Ziepc zaangh dueiv nor maaih hnyangx hnangv. Yie ziepc zaangh gorn naaic yie buangh daaih. Hnangv naaic nor daaih maaih hnyangx. Maaih nyei, cuotv seix hnoi caux yie doic nyei, mv baac hnoi nor maaih lunx nduoh hnoi. Hnyangx, hnyangx mv doic, hnyangx maaih lunx, lunx hnyangx. Zuqc lunx daaih naaiv zuqc zuov janx nyei, zuqc aengx zuov hnyangx, buov hnyangx jomc nyei. Yie zoux daaih wuov jauv sou ba'laqc. Jauv sou cunv daaih nor, mv bun mbuo funx duqv muonc nor, daaih za'naaic hnyangx wuov daaih hnyangx dauh zoux doic nyei, mv baac hnyangx laah sou laah naaic mv doix, daaih fiev mbuo daaih jung daaih nor, ei wuov ei naaic daaih yie meih nqa'haav dien mv duqv yie bun saeng mv duqv haiz. Ih hnoi yie japc zaangv buangh loh. Ziangh hoc naaiv dangh 1 โมง 到 2 โมง mingh lorz 7 โมง duqv norm zoc. Maaih nyei, mbuo ninh saeng benv naaic faaux jienv nyei. Mbuo yaac qiemx nyei naaiv. Mv yiem yaac daaih mbuo mv guanh, mbuo hoqc mbuo weic mbuo mv guanh mienh hnangv lorqc. Mv baac dongh mbuo mv qongx guanh hnangv lorqc. Mv gunv gox fai mbuo lunx fai mbuo gox daaih zorc jienv nor. Yie jiex yietc bun meih mbuo caux jienv bun meih mbuo njaaux yie. Mbuox yie hnangv liuz nor yie buatc daaih nor haiz ba'laqc zuangv haic. Naaiv gorngv yie ganh buangh hnangv nor, yie zungv corc, yie mv sienx aqv, mv zeiz naaiv haiz maaih mienh doix yie nyei nor, yie mv baac mv duqv mbuonx dauh gormx dauh youz nor, mv baac hnangv ganh ninh zanc mv baac hnangv duqv bun yie. Ninh nyei mbuo longc norm coc mbuo koi daaih bun wuov, dorc mbuo oc. Mbuo mbuo Ziouv Zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo corc maaih ziangh maengc taux ih hnoi, yie mbuo duqv gapv jienv hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Tov meih Ziouv Zaangc Diex koi yie mbuo nyei hnyouv haih zipv duqv Ziouv njaaux nyei waac, bun yie mbuo mouz dauh haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei dauh dauh nyei ziangh maengc. Yie longc norm ziangh hoc daaih koi naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic bun Ziouv maaih doix mbuo oc. Laengz zingh ih hnoi daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz mbuo bieqc jienv Ging-Sou naaiv yie se gorngv, mv zeiz gorngv wuov yie dorh mv baac yie ih hnoi yie gengh haiz oix haic nyei hnoi, benx zuqc nyei cuotv seix hnoi yie zeiz mv gorngv ih hnoi nor nziex haih jiex. Mbuo mienh wuov mbuo gorngv, mienh gorngv jiex liuz 60 naaic maiv japc zaangv gunv naaiv wuov deix mbuo ziangh funx hnangv nyei mbuo naaic mbuo lo fiou fim taux dauh bun ganh duqv daaih hnangv nyei wuov deix aqv. Liuz nor wuov mbuo mangc naaiv, naaiv yie Lugaa Sou 11 zaang 24 mingh taux 26 oc. Yie haih doqc hnangv doqc daaih dangh mbuo tengx jienv hnamv tengx jienv gorngv nor mbuo gaax hnangv norm dorngx mbuo haih oix zuqc gamh nziex, mbuo lomh nzoih tengx oix zuqc gamh nziex, haih zorc oix zuqc simv nor mbuo oix tengx simv benx zuqc mbuo mv gaengh buangh nyei. Nor se gorngv haiz baengh baengh mienh jiex buatc mienh benx mbuo caux se korv-lienh nyei mv baac caux jatv nyei oc. Taux mbuo nyei nza'hmien naaic, mbuo jatv mienh buatc hmien njiec hnangv zuqc mienh hnyouv nyiemv. Nor mbuo mangc naaiv 24 wuov yiemc oc. Maaih hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih. Wuov zanc ninh youh jienv deic-bung-huaang, deic-bung-haanz mingh lorz dorngx hitv. Mingh gau lorz maiv duqv dorngx hitv, mienv ziouc gorngv, Aa, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. 25, ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc, mbenc sung nyei. 26, ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih caux jienv ninh bieqc wuov laanh mienh nyei sin yiem. Wuov laanh mienh ziouc gauh kouv jiex zinh ndaangc. Naaiv yie dorh nyiemc Ging-Sou bun mbuo mienh muoz caux jienv mangc nor, yie ganh buangh. Daaih nor yie benx zuqc yie hnangv yie gorngv, yie benx norm baengc naaiv yie mv zeiz benx daaih mv gaengh lauh oc. Benx daaih lauh aqv. Yie 5 hnyangx jiex mv bei benx zuqc yie sienx mv nangc duqv yie ganh hnangv buoz-ndin mienh nor. Naaiv yie hnamv zuqc ih zanc hnamv zuqc gorngv liuz mbuo mingh maaic go nor mbuo ganh nduqc dauh loqv yiem wuov nor, maiv caux mbuo gorngv waac naaic mbuo ganh gorngv deix waac ndoqc fai za'naaic ติดนิสัย mingh aqv. Mbuo ganh dipv mingh aqv. Hnangv nor daaih hnangv nor yie ziouc nza'heix buoz-ndin nor zuqc gauh haiz mv nangc hnangv nyungc aqv. Nor mingh zoux gong janx mingh camera zorqv duqv daaih, ninh fungx daaih bungx ganh yangh email daaih bie. Ninh gorngv, Lord, wash yourself. Hiuv duqv naaic nor, yie koi daaih mangc nor, hnamv daaih duqv yie ziepc nyaiv fai hnangv nor, ninh a'hneiv gau mv hiuv nor, yie nyaiv mv maac duqv gorqv. Naaic ziangh zien nor mv maaih leiz jienv mbuo, mbuo mv zeiz zoux dorngc nyei. Ih hnoi daaih mv maaih hnyouv ndongc haaix lorqc. Ninh, yie ziouc haiz nzauh deix nyei nziex gengh haih butv ziangh ndin oc. Yie mingh ndie-sai caux naaiv mv gaengh lauh nor, mv norm hnyangx jomc, ninh buangh nor gorngv, yie mbuox ninh mbuo yie benx nyungc baengc nor, gorngv naaic meih mbuo hnamv camv. Benx ninh mbuo bun nyungc ndie yie nyanc, bun nyungc ndie nyanc dingc hnangv duqv nangh fai daic hiuv oc. Fai yiem hnangv dangh caux maaih gong guai mingh hnangv. Yie gorngv naaic ba'laqc ciouv haic bie nyanc mv duqv nor, ninh bun nyungc daaih. Yie nyanc ga'nor, benx nyei mv baac saa deix saa deix oc. Yie linh jienv nyanc naaiv, yie linh nyanc yietc i hlaax nyieqc mv bei, lengh deix mv bei nor, mv nzunc mingh haaix ndau naaic haih nzuonx. Mingh lorz yaac siouc mingh gau daaih diqv yaac haiz mingh nzuonx mv baac ninh nyanc nzuonx maengx nor mv baac jauv cuotv. Mingh haaix gong dorngc aqv, naaiv yie zoux gau mingh, zanc gorngv mingh zoux gong mingh gau duqv jiex ndau mv hiuv nor. Mv nzunc hnangv aengx mingh daaih naaiv zoux gong oc, yiem เดือน 4 naaiv, naaic nitv jienv mingh zoux gong naaic, zanc mingh taux waac Nji Street naaic, nyei, mv zeiz da'naaiv yie zoux gong naaiv, mv fungc zoux jiex mingh, aengx mingh da'nqaang daaih lorz buatc gong zoux jienv, yie nzauh nyei naaiv, hnangv naaiv mangc daaih daaih duqv haaix nor aengx continue nyanc jienv deix ndie nor, yie daaih nziex haih mingh haih nzuonx nyei aqv. Ninh nor yie za'gengh ตัดสินใจ guangc oc. Mv gaengh guangc yie zoux dungh deix เดือน 4 nyei gu'nyuoz naaic yie mingh yiem 2 โมง cuotv zaux cuotv jauv naaic, college mingh taux deix 7 โมง ziex nzunc yie za'gengh hnamv zuqc yie zuqc mingh wuov i orn mv bei, dangh mbuo ba'laqc morngx nzueic naaiv mbuo haih piatv naaic haaix nor mv zeiz mbuo zuqc haih cuotv mingh haih faaux nyei aqv. 1 นาที daaih yietc nzunc yietc nzunc hnangv naaic zoux benx naaiv jiex daaih douc nor, yiem haaix, ndau 5 โมง mingh taux 7 โมง dingh yaac bieqc เดือน 4 naaiv, maaih i buo biei hnoi mv baac lorqc, yiem 2 โมง naaic college mingh taux naaic 7 โมง lengh naaic, daaih saa deix. Yie zanc zorqv deix ndie guangc mingh nor, mv nyanc aqv. Yie haiz naaiv jaax yie haiz gauh nzang deix gauh ndin deix nor, mingh haaix ndau haiz jiex haaix ndau nor za'haiz hnangv jaax gauh bungx duqv laangc deix nyei aqv. Yie hnangv jaax gauh kuh yiem deix nor, yie haiz oix dorngc naaiv yiemc Ging-Sou daaih gorngv daaih bun mbuo muoz-doic. Da'yietv nor mbuo, yie zuqc oix kuinx taux mbuo gong-mienh. Da'nyeic daaih kuinx taux jiu-baang mienh muoz. Yie duqv yiem naaic yie duqv wuov yie cuotv Tin-Hungh nyei gong mingh yie mv zoux oc. Yiem naaic daaih mv lauh nor yie benx jienv deix norm baengc daaih. Naaiv yie benx taux ih zanc yie cingx daaih jangx taux, jangx taux yie gorngv, da'hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor, ninh gorngv Tin-Hungh yiem jienv nyei ziangh hoc, Saadaan maiv ziouc bieqc. Mv nzunc hnoi yie leih Tin-Hungh yaac, mv nzunc Saadaan ninh buatc ninh mingh gau cuotv mi'aqv, cuotv mi'aqv, ninh mingh gau lorz mv dorngx yiem oc. Da'nqaang nzunc taux buatc nyei biauv nyei, buatc nyei sin nyei hnyouv naaic, mv maaih Tin-Hungh aqv. Ninh buatc hnangv biauv butv njang nor, yiem liuz. Mv nzunc hnoi ninh mingh lorz duqv siec dauh gan jienv daaih taux yiem nyei, zoux bieqc gauh kouv nyei. Yie jangx taux norm dorngx daaih naaiv, yie mv baac haiz hnangv deix nyei nyungc. Liuz nor, yie ganh benx nor yie zungv caux maiv nangc sienx. Yie dorh mv dauh youz mv dauh goix nyei zic daaih gorngv daaih doix jienv yie naaiv nyei, mv baac ninh jangx gorngv mv jangx bei. Yie hnamv daaih yie gorngv nor mbuo dauh dauh jangx mbuo dauh dauh buatc nyei. Yie gorngv taux wuov, meih duqv youz oc, dongh mbuo mingh wuov jiex hnangv doic wuic, mbuo zungv hnaangx wuov hnyangx wuov duqv norm hnyangx orqc. Dongh norm hnyangx naaic ninh cuotv daaih, nzuonx daaih naaic mbuo mingh naaic เดือน 8 oc, nzuonx daaih เดือน 11 naaic ninh cuotv gong liuz aqv. Jangx duqv nyei oc. Ninh cuotv gong daaih naaic, mbuo haiz ninh buangh deix la'nyauv sic maac nyei oc. Dongh douc naaic, wuov fu dorngh jangx duqv ninh benx hnyouv, benx buangh hnyouv ninh gauh hiuv lorqc. Haaix nyungc ninh haiz benx maac deix nyei nor, yie haih doix deix yie naaiv nyei. Ninh nor yie cingx daaih dorh ninh beiv caux jienv hnangv, yie ganh benx hnangv yie zungv caux se maiv nangc sienx nyei. I dauh naaiv hnangv daaih mv mienh mbuo gorngv sic mv jiex baamh, mv baac i dauh naaic mv baac daaih gorngv mv benx naaic daaih mv benx naaiv nyei. Yie buatc ninh buangh zuqc deix jauv maac nyei oc. Dangh yaac gorngv ninh nyei wuov norm Avalon fai nyungc, yaac gorngv janx borngz zuqc ninh nyei waac mi'aqv. Maaih norm ninh cuangv janx borngz ninh nyei mi'aqv. Daaih dongh deix naaic ninh cuotv gong daaih naaic deix naaic buangh maac nyei, buangh camv nyungc nyei lorqc. Yie haiz maaih deix yie zungv caux mv hiuv nangc. Jangx ninh nyei buonc haih jangx zuqc hnangv nor nor. O, naaiv daaih mbuo hnangv gorngv meih yiem jienv Tin-Hungh ginv meih zoux jienv ninh nyei gong, meih butv jiex biaux cuotv mingh nor, meih beiv zuqc meih Tin-Hungh biaux mi'aqv. Mbuo bun buatc mbuo nyei biauv naaic, mbuo nyei hnyouv naaic njang nyei, mv maaih Tin-Hungh nor, mienv aqv daaih yiem mbuo zoux mbuo benx maaih nyauv sic bun mbuo. Hnangv nor, mv gunv gorngv mv zeiz gong-mienh, jiu-baang mienh mv baac mbuo muoz-doic tov orn mbuo hnyouv gorngv mbuo sienx jienv Tin-Hungh, zaaih deix mbiaauc deix, mbuo yaac mv dungx faix hnyouv, mbuo yaac mv dungx ndortv hnyouv, mbuo mv dungx hoqc ga'jiex zoux ga'jiex hlo. Gorngv ninh gorngv mbuo i jieqv zaux hnangv mbuo m'daaih maaih ziangh hoc oc. Ninh gorngv hnangv nor gorngv, in-youv siec corc maa youv lorqc dien gorngv mbuo mienh naaic maaih ziangh hoc haih dorngc nyei. Maaz naaic biei jieqv zaux ninh mv baac haih maaih ziangh hoc caaiv ninh gauh hlo nyei aqv. Mbuo zuqc hnamv taux naaiv mienh mbuo gorngv mbuo ganh nyei mbietc yiem jienv mbuo nzuih zuqc haih ngaatc nyei wuov. Naaiv gapv zuqc hnangv nor, yie naaiv muoz-doic gorngv waac hlang deix, aiv deix mbuo yaac mv dungx zoux ga'qiex, mv dungx zaangv ga'jiex. Mbuo gorngv mbuo zoux nyungc mbuo sienx jienv mbuo yaac mv dungx nangh ba'laqc lueic, yaac zeiz nyei mbuo bieqc Tin-Hungh nyei gong zoux jienv nor, mbuo yaac mv dungx zoux lueic mbuo ganh. Hnamv daaih aengx mv zuqc buangh deix ga'naaiv. Yie mv oix heuc meih mbuo haaix dauh seix. Seix buangh zuqc dangh baav, mv zeiz buangh zuqc naaiv heng naaiv, aengx buangh zuqc gauh hniev. Ninh mv zeiz gorngv ninh dauh dauh ninh haih buangh daaih doix nzengc oc. Ninh haih buangh nor, mbuo gorngv taux ziangh hoc naaic wuov mienh haih heuc mbuo mv dungx sienx Tin-Hungh nor, mv nzunc nor, hnamv daaih mbuo benx bungx nqoi, mv benx nyungc lorqc. Meih maaih zoux jienv, maaih jienv wuov ninh nyei zoux jienv jiu-baang gong, taux ziouc ginv. Mienh ginv cuotv naaic mv zeiz mienh naaic, wuov Tin-Hungh nor bun daaih ndaangc, bun za'eix, bun za'eix ninh mbuo hnamv ndaangc liuz ninh mbuo daaih zorqv mbuo cuotv nor, nyungc naaic hnamv daaih mbuo benx mbuo fih aqv, mbuo mv maaih nyungc aqv. Aengx hnangv gorngv mbuo daaih ninh mbuo mv zeiz mienh zorqv cuotv mbuo ganh tov cuotv nor, cin-maanc mv dungx zoux. Zoux nor, haih buangh nor, buangh zuqc gauh kouv mbuo naaiv, gauh kouv naaiv mbuo mv diev mv hingh nyungc. Liuz naaiv, daaih naaiv yie aengx naaic gaax mbuo haaix dauh maaih norm dorngx hnangv, aengx tengx duqv deix fai? Mbuo gorngv daaih lomh nzoih zoux lomh nzoih longc, mbuo njaaux yie njaaux. Mbuo cuotv seix ndaangc, mbuo mv baac daaih buangh hnangv meih gorngv, ih zanc meih gorngv deix sic naaic, zanc mv daan meih ganh yaac mv daan duqv youz lorqc. Yie duqv buangh ninh, zanc hnangv daaih meih gorngv norm story naaic. Se maaih yietc nyungc se gorngv taux nduov wuov, hnangv nduov wuov gorngv nor, nduov wuov, mbuo reason dongh mbuo biaux Tin-Hungh nyei jauv fai mbuo tov cuotv nyei, oix zuqc maaih reason. Hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo ziouc yiem mbuo buatc haaix dauh fai gorngv haaix nyungc horpc mbuo, mbuo guaix biaux cuotv fai nyungc ninh ganh nyungc aqv. Se gorngv mbuo cuotv horpc zuqc mbuo ganh mangc gaax mbuo zoux nyei jauv mbuo gengh haiz nduov wuov haiz mv puix Tin-Hungh fai ni, nor ninh ganh maaih yietc nyungc mbuo benx tov cuotv nyei jauv ninh maaih reason nyei. Mv zeiz gorngv mbuo guaix ziouc, o, haiz nduov wuov mienh gorngv joux waac nziaauc hnangv mbuo ziouc butv jienv qiex, nduov wuov ziouc la'guaih cuotv aqv hnangv nor ninh, nduov wuov ninh maaih ninh diuc jauv. Se gorngv mbuo huaax ganh mbuo ganh orv, mbuo ganh mangc gaax mbuo haih yiem mbuo ganh nyei hnyouv nor maah, mbuo haih zoux duqv fai zoux mv duqv fai, maaih haaix nyungc nduov wuov haih laanh zuqc mbuo, mbuo haiz daaih mbuo mingh mv duqv nor mbuo yaac aengx ganh, ninh ganh maaih nyungc jauv hnangv nor. Ganh maaih nyungc reason mbuo tov cuotv nyei jauv hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv, o, hnangv nor hnangv nor mbuo tov cuotv se laaix hnangv haaix nor fai ninh maaih camv nyungc jauv nyei lorqc. Njiec gorngv naaiv se longx haic bun dauh dauh oc. Longx haic bun taux dauh dauh, mv bun m'jangc sieqv. Zeiz nyei, se gorngv hnangv mbuo butv jienv qiex mingh, mbuo butv qiex bun jiu-baang naaic, mbuo butv qiex bun Tin-Hungh, mbuo guangc Tin-Hungh, mbuo guangc jiu-baang naaic, mbuo guangc Tin-Hungh. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haaix norm dorngx zoux mv horpc, maaih nzunc naaic maaih nyungc baav sic naaic mbuo zoux mv horpc naaic mbuo ganh yaac mv hiuv. Aeqv, maaih nyungc baav sic naaic mbuo hiuv duqv zoux mv horpc naaic mbuo hiuv nyei. Gorngv mbuo hiuv nyei nor, mbuo hiuv duqv mv oix wuov, mv oix bun Tin-Hungh dangx hnyouv mbuo, mbuo seix zorc, mv zeiz gorngv dauh dauh dunh yunh nzengc. Mv baac mbuo seix zorc mbuo hiuv liuz gorngv, o, yie zoux norm dorngx naaiv mv horpc, fai jiu-baang mbuox yie gorngv meih zoux norm dorngx naaiv mv horpc nor, mbuo seix zorc longc nzengc qaqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih zorc duqv norm dorngx longx daaih puix Tin-Hungh. Naaiv se benx zien Tin-Hungh naamh nyouz hnangv nor, mv zeiz mienh gorngv joux hnyouv butv jienv qiex, mienh gorngv yie naaic yie mv zoux. Nor daaih ndortv zuqc hnangv zanc njiec gorngv naaiv, gorngv butv qiex bun Tin-Hungh, baamh mienh daaih butv qiex bun Tin-Hungh, meih daaih biaux Tin-Hungh aqv. Nor haaix zanc mbuo nyei sin naaiv gorngv Singx Lingh nyei dinc oc, Haaix zanc mbuo nyei sin naaiv yietv kungx nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mienv ndongc haaix yaac daaih bieqc. Mienv bieqc mbuo naaic, mbuo hiuv duqv mbuo pietv wuom njiec ndau ndau oc. Meih mangc buatc yuonh nyei ndau naaiv, meih puotv, meih pietv liuz dangh mangc mv buatc mienh deix wuom naaic. Mienv bieqc mbuo naaic hnangv nor bieqc. Ninh samx bieqc mbuo nyei maengc oc. Ninh hnangv wuom naaiv samx bieqc mbuo maengc liuz nor, ninh samx bieqc deix daaih nor, ninh maaih qangx yietc nzunc bieqc deix, nzunc bieqc deix, weic zuqc maaih dauh yiem jienv wuov. Wuov deix taux daaih buatc mv norm dorngx nor, daaih mienv nyei dorngx yie daaih bieqc, mv dauh bieqc, wuov dauh bieqc, hnangv gorngv siec dauh mienv bieqc, bieqc mbuo nyei maengc daaih nor, zoux bun mbuo gauh kouv zinh ndaangc. Dauh dauh mienh mbuo mv zeiz dongh yunh lorqc. Yie yaac mv zeiz dongh yunh. Ih zanc mv baac yie daaih mv mbuox mbuo gorngv yie benx dongh yunh, yie daaih caux mbuo fih hnangv. Mv baac mbuo yie ganh samx yie ganh maengc, hnangv norm dorngx yie zieqv duqv gorngv hnangv norm dorngx yie mv horpc naaic, yie พยายาม yie seix zorc jienv mingh, zorc daaih bun wuov jiu-baang mangc yaac buatc mangc duqv jiex nyei. Tin-Hungh mangc buatc mangc duqv jiex nyei wuov. Mbuo oix zuqc dauh dauh mienh mbuo oix zuqc zorc mbuo maengc hnangv nor. Yie gorngv taux naaiv njiec gorngv naaiv se longx haic bun dauh dauh mienh mbuo hoqc nyei mienh naaic, mbuo dauh oix zuqc hiuv naaiv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv kungx nyei ziangh hoc daaih mienv daaih bieqc. Yie gorngv hnangv nor. Laengz zingh lorqc, laengz zingh Yiem mbuo gengh gorngv duqv kuh muangx gau, laengz zingh camv haic. Weic zuqc mbuo hnangv jangx gorngv taux nor, mbuo buangh zuqc mienh zoux doqc gorngv doqc fai nor, mbuo zuqc jangx taux Yesu diev kouv weic mbuo. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax zuqc daic weic mbuo nor, mbuo ninh siouc kouv, zuqc mienh tuiv wuom nzueih, zuqc mienh zoux doqc mbuo nor, mienh zoux doqc bun ninh nor, mbuo yaac jangx taux mienh zoux doqc mbuo nor, mbuo zuqc aengx jangx taux. Yie ganh naaic yie jangx taux mienh nyei zoux doqc nor, yie jangx taux Yesu zoux, mienh zoux doqc bun Yesu wuov, Yesu siouc mbuo nyei kouv nor, mbuo yaac oix zuqc aengx siouc kouv weic Yesu. Weic zuqc mbuo gan ninh nor, ninh siouc kouv weic mbuo nor, mbuo yaac zuqc aengx siouc kouv weic ninh. Weic zuqc mienv nyei jauv nor, da'hnangv jangx meih gorngv naaic, da'faanh mbuo bungx lorz yietv piatv Tin-Hungh wuov bung, mbuo bungx lorz Tin-Hungh wuov bung nor, ninh daaih, Saadaan naaic gengh mangc jienv cienh jienv aqv. Ninh yietv bieqc daaih nor, mbuo daaih kouv mi'aqv. Hnangv nor naaic tengx bun mbuo biaux maiv nduov aqv. Mbuo daaih hnangv nor yaac daaih zuqc kaux wuonv Tin-Hungh hnangv. Gorngv mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh nor, mbuo daaih yietv mingh saa mingh go deix mingh nor, daaih mienv daaih lorz qangx bieqc, lorz qangx daaih zoux bun mbuo. Hnangv naaic mbuo daaih maiv haih hingh mienv, mbuo daaih oix zuqc kaux Yesu, kaux Tin-Hungh nor, se daaih biaux duqv ndutv mienv nyei jauv nor. Yesu daic weic mbuo nor, mbuo yaac nduov wuov siouc kouv weic ninh deix baav mienh zoux doqc bun mbuo, hemx mbuo, gorngv doqc mbuo, maaih ziex nyungc jauv lorqc. Yie ganh naaiv baac daaih buangh ziex nzunc jiex daaih siouc kouv. Gengh mienh gorngv doqc yaac maaih, mienh dorng jienv mbuo, hemx mbuo yaac maaih. Zoux jiex daaih mbuo yaac haih oix zuqc siouc kouv nyei weic Yesu, mbuo zuqc diev weic Yesu nyei nor, za'naaic mbuo daaih maiv biaux mv zeiz nor, haih ndortv nyei. Dongh norm dorngx naaiv mbuo mv kaux wuonv nor, mbuo za'naaic ndortv njiec loh. Ndortv njiec mingh nor, mbuo gengh aqc duqv nyei, aqc duqv nzuonx nyei. Baac laengz zingh Tin-Hungh bun meih bieqc hnyouv, bun meih nduov wuov hiuv duqv taux deix dorngx naaic za'gengh a'hneiv haic aqv. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh dorh meih nzuonx daaih tengx jienv zoux gong za'gengh a'hneiv gau. Laengz zingh haic meih ih hnoi daaih tengx jienv yie naaic dorh Ging-Sou gengh a'hneiv gau, laengz zingh camv. Meih nyei joux waac daaih longc duqv longx gau, gengh a'hneiv haic, laengz zingh. Tov Tin-Hungh aengx tipv cong-mengh bun meih camv nyei, aengx tipv sienx fim, aengx ceix en ceix fuqv bun meih. Liuz meih yie naaiv mingh meih henv jienv mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix bun meih baengh orn nyei. Laengz zingh. Saadaan ninh mv gamh nziex mbuo, nziex Tin-Hungh. Zoux mv gunv mbuo ndongc haaix zoux mv baac mbuo laaic gorngv mbuo sienx fim henv haic nor, mbuo la'kuqv gorngv mbuo, Tin-Hungh henv, mv zeiz mbuo henv oc. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nor, mienh mv hoic mbuo. Gorngv mbuo kaux mbuo ganh nor, mienh daaih hoic aqv. Weic zuqc maaih deix mienh haic mbuo, maaih deix haic mbuo la'kuqv laangh gorngv yie zanc yie henv haic, yie zatv Tin-Hungh, yie mv qiemx zuqc haaix nyungc haaix nyungc, mbuo mv zuqc, mv qiemx zuqc aengx hoqc mingh, guai jienv mingh, hiuv jienv mingh aqv. Gaux aqv, ih ndongc naaiv yie graduate nyei, yie jangx nyei fai mbuo gorngv hnangv nor, mbuo la'kuqv nyei. Mbuo nyei qaqv naaic mv zeiz yie mbuo ganh yiem Tin-Hungh oc. Mbuo mbuo mv gaengh gaux mienh lunx gorngv zuqc nyei jienv mienh. Tin-Hungh mv yiem mbuo nor, ninh daaih Saadaan daaih hoic mbuo. Zorqv mbuo zuqc jangx taux norm dorngx. Maaih nyungc naaic mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic mbuo oix bun mienh taaih mbuo. Zuqc hnoi mienh gorngv joux waac mun mbuo zien naaic butv qiex nyei aqv. Mbuo mv zeiz zoux weic Tin-Hungh oc. Mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic, mv gunv mienh gorngv ndongc haaix yaac ca'binc, mbuo mv zeiz zoux bietv ninh nyei nyaanh qaqv. Mbuo bun Tin-Hungh taaih mbuo, bun Tin-Hungh wuov a'hneiv mbuo nyei, mbuo zoux naaic mienh gorngv naaic mienh nyei sic. Hnangv mbuo mingh company zoux gong kuh nyeic mienh la'guaih daaih gorngv mbuo naaic, ninh mv zeiz bun mbuo paycheck oc, bun nyei boss bun paycheck mbuo hnangv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih mv nangc orn, mv nangc hnyouv. Se gorngv mbuo kungx mangc jienv mienh ga'nyiec gorngv mbuo naaic, bun cing gorngv mbuo naaic mv zeiz zoux weic Tin-Hungh. Mbuo zoux weic bun deix mienh taaih mbuo, bun deix mienh gorngv, Ov, meih yaac haih, meih gengh haih haic nor. Hiuv gorngv nor mbuo da'haiz hlang gau oc. Ninh hiuv gorngv joux waac daam dien mbuo ziqv deix mbuo daaih aengx njiec aiv gau hnangv nor. Mbuo mv zeiz zoux weic Tin-Hungh nyei. Meih gorngv taux deix youz nzengc oc. Youz nzengc liuz ninh da'nqaang daaih za'gengh buatc maaih zeiv longx nyei oc. Yietc dauh youz naaic mbuo mv gorngv mbuox oc. Ninh zoux gong ninh wuov zanc ninh jorm hnyouv, maaih Tin-Hungh nyei gong hnyouv ninh zoux nzengc. Mv baac ih hnoi yie mbuo mingh mv nzunc a'jang Somx Yopv, ninh gorngv, Uv, mbuo jorm hnyouv mbuo mienh naaic, haiz mv duqv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac mbuo jorm hnyouv nyungc-nyungc zoux, mv baac zoux daaih mv maaih nyungc-nyungc maaih eix leiz oc bun Tin-Hungh. Ei nzunc baav Tin-Hungh oix mbuo zoux nyungc naaiv, oix zoux deix nyei bun mbuo longc nzengc hnyouv zoux nyei, zoux yietc nyungc hnangv, zoux bun ninh zoux ziangx aqv, aengx gauh yaauc deix maaih eix leiz, mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nzauh nyei. Mv baac mv dauh youz naaiv ninh koi qangx bun baamh gen nyei jauv baeng ninh koi qangx bun hnangv. Wuov meih gorngv naaiv, da'nqaang daaih buatc ih zanc ninh ziangh maengc za'gengh kouv nyei oc. Ninh mbuo duqv gorngv wuov deix nyei, miev naaic za'gengh maaih nyei. Se gorngv mbuo mv kaux wuonv naaic, mbuo ei baamh gen nyei njang-laangc, ei baamh gen nyei aapv eix dorh mbuo naaic, mbuo daaih ndortv zuqc norm qangx. Zinh ndaangc hnamv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac zoux gorngv li blokv jopv, li blokv jopv, baamh gen longc, yiem haaix yaac mv dingc. Yie gorngv joux hnangv Beiv Tong Fu'hei naaic mbuo zuqc, ninh oix cuotv go nyei ziouc ninh gorngv, hnangv naaic gorngv, ih zanc ninh free aqv. Zien-zien naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo mv haih free lorqc. Mbuo mv haih free, mbuo hnangv nor mbuo nzauh hnangv, mbuo mv haih gorngv mbuo zingh liuz, ov, yie free aqv. Nor ninh haaix zanc dorh jiex waac daaih gorngv hnangv. Ei ndoqc gorngv naaic, a'jang ziex daaih gorngv, mbuo zoux baamh gen nyei gong nor, mbuo maaih ziangh hoc retire oc. Zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo mv qangx. Mbuo zoux nor mbuo gengh zoux taux gengh dongz duqv laaix nyei. Zoux taux mbuo mingh buangh ninh. Gorngv taux free naaic, wuov, mbuo gunv mbuo maaih gong mv maaih gong naaic, mbuo daaih hnangv mbuo taaih mbuo Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mv free lorqc. Free nduqc nyungc naaic, dongh mbuo zieqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, Tin-Hungh bungx mbuo nqoi wuov, zuiz nyei buoz-ndiev wuov, mbuo free from zuiz nyei buoz-ndiev hoic mbuo oc, yiem zuiz naaic, dongh naaic aqv, cuotv dongh naaic naaic, mbuo yietc liuz qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv. Mbuo jaauv maiv sung nyei zaeqv. So weic zuqc Ziouv Yesu zungv daic ziepc nzaangc jaax oc, dorh ninh maengc div mbuo nyei, mbuo haih jaauv duqv sung. Mbuo haih zoux se mv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh maaih gong mv maaih gong, mv baac mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nor, mbuo yiem haaix yaac mbuo mv zeiz gorngv free from, yiem sueih binc mbuo nyei ziangh maengc oix ziangh hnangv nor ziangh, mv zeiz hnangv nor nyei. So hnangv nor nor yie haiz taux naaiv ih hnoi nor gorngv taux mbuo zien-zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zien-zien taaih ginx ninh benx mbuo nyei Zaangc Diex nor, ninh mborqv njaaux ziangh hoc mbuo zuqc zieqv. Hnangv mbuo zien hnamv ninh fu'jueiv naaic, mbuo sueih binc ninh fai ninh tiux cuotv, ninh tiux cuotv ndau jauv oc bun cie nqanx mbuo sueih binc ninh fai. Guaih meih dungx zoux oc, caux maanc dungx zoux naaic oc nor. Die mv oix, die mv oix oc, mv fai mbuo gorngv mbuox ninh zuqc hniev deix nyei mbuox ninh gorngv, meih tiux jiex jauv nor cie zong meih daic. Ok, zuqc caux maanc zoux Tin-Hungh mborqv njaaux nyei ziangh hoc mbuo dauh dauh nor, zien-zien mbuo benx ninh naamh nyouz, benx ninh fu'jueiv, ninh mborqv njaaux mbuo, mbuo zuqc zieqv. Yiem Hipv^lu yie doqc naaiv bun mbuo hnangv nor. Hipv^lu 12 zaang wuov oc, da'hmz mingh wuov douc. Ging-Sou mbuox gorngv, mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh kuinx oc. Mbuo nyei waac wuov deix, Yie nyei dorn aah! Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc muangx longx. Ninh gorngv njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx, yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Tin-Hungh zoux nyei jauv mborqv njaaux naaic mv zeiz gorngv oix bun mbuo benx kuh hanh dorn sueih binc mborqv njaaux hnangv mbuo domh mienh maaih deix naaic, ninh mbuo njaaux fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv za'gengh njaaux, mv baac za'gengh mborqv mun gorn daic aqv oc. Nor naaic mv zeiz oc, naaic dorngc aqv. Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor zoux bun mbuo oc. Ninh oix bun mbuo hnangv ninh oix bun mbuo cing-nzengc, mv oix bun mbuo yiem zuqc yiem zuiz hoic mbuo. Zuqc mborqv njaaux wuov zanc maiv maaih haaix dauh njien-youh oc, zungv haiz nzauh nyei. Zoux mbuo nyei gorngv mborqv njaaux ziangh hoc naaic, mbuo mv zeiz gorngv njien-youh orn-lorqc, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv weic haaix diuc mbuo nzauh gorx lorqc, mv baac mbuo nzauh yaac weic mbuo kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo naaic mv zeiz weic oix bun mbuo hoic mbuo, mv baac oix mbuo duqv longx. Mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, hoqc liuz nyei mienh nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Mbuo zieqv duqv liuz, dongh mbuo zaah gaax mbuo nyei ziangh maengc, nzunc baav Ziouv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic, weic mbuo mv muangx ninh waac, weic zuqc mbuo bun zuiz gunv mbuo nor, mbuo zuqc zaah gaax mbuo nyei ziangh maengc. Mv zeiz gorngv yie free aqv, yie zoux jienv sueih binc yie zoux aqv. Zeiz gorngv yie sueih binc jiu-baang nyei gong yie mv zoux aqv, sueih binc ninh mbuo gorngv ninh mbuo henv haic, ninh mbuo deix zoux mangc gaax mv maaih yie, gaax ninh zoux duqv mingh nyei fai? Mbuo mv zeiz nor hnangv. Mbuo ganh zorc mbuo ganh hnangv jang yie waac gorngv nor, mbuo mangc gaax mbuo mv duqv yunh. Mbuo naaic yiem norm baamh gen, yiem norm sin naaiv corc maaih zuiz, zoux jienv zuiz mingh nyei. Nzunc mbuo mangc gaax Tin-Hungh mborqv njaaux ziangh hoc naaic, mbuo mangc gaax hnangv haaix zorc mbuo ganh daaih puix oc, horpc Tin-Hungh. Nzunc yie naaic mingh nor mbuo ei jienv zoux nor ninh gorngv, zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Oc, yie naaic mingh se Tin-Hungh aengx tipv jiex sienx fim bun mbuo ceix jiez daaih aengx jorm hnyouv oix fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, oix gan longx ninh yaac ziangh ninh ziangh maengc mbuo taaih jiex mingh. Ninh taan jienv dien naaic, laengz zingh. Jang gorngv se wuov, yie oix dorh wuov, maiv duqv youz daaih gorngv naaic mv baac aengx puix caux yie caux jienv yie ganh oc, naaiv benx zuqc wuov, yie hnamv nor ninh mv zeiz butv qiex lorqc, ninh ganh zoux gau lueic ninh dingh hnangv. Ninh benx nyei baengc yaac mv zeiz gorngv wuov, dongh ninh fatv fatv nor naaic, yie mangc dongh jiex daaih wuov deix, wuov mbuo lungh ndiev wuov wuic nzuonx daaih ninh dingh, yie mangc daaih ninh gauh buangh wuov deix mangc nyei, naaiv gauh fatv mv kang nor yie mv mangc, mv zeiz mangc jienv norm dorngx gorngv dongh jiex daaih wuov deix wuov. Yie ganh buatc ninh deix sic naaic jauv naaic doix ih zanc nyei naaiv nyei, buangh deix naaic daaih saau daan, daaih saau daan, ninh zeiz hnangv. Hnangv mbuo gorngv mbuo, mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie hnyouv naaic se maaih jienv Tin-Hungh. Saadaan haaix zanc taux daaih ninh buatc maaih mienh yiem jienv ninh mv buatc kungx nyei, ninh maiv jangx bieqc, ninh mingh oc, ninh mingh gaax lorz mv dorngx hitv, dorngx hitv nor. Naaiv ninh da'nqaang nzuonx mangc gaax ninh loz-dorngx hnangv nor nyei, maaih buatc ninh mbuo maaih landscape bingh daaih gengh zoux longx nyei, fiou njang nyei nor. Ga'nyiec ndau naaic landscape bingh gengh fiou njang, ga'nyiec biauv mienh fiou njang, Tin-Hungh mbuo, Tin-Hungh naaiv nzunc naaiv Tin-Hungh go mi'aqv. Ninh buatc maiv haaix nyungc, maiv Tin-Hungh yiem naaic nor, ninh aengx bieqc daaih, ninh buatc gengh ba'laqc njang jangv, maiv dorngx yiem lorz siec dorh caux jienv ninh daaih camv haic nyei. Mbuo diev mv duqv daaih, za'gengh haih maaih nyei. Mv deix naaiv hnangv gorngv yie ganh jai gorngv nor, yie ganh buangh nor, yie zungv caux maiv sienx nzengc nyei. Yie caux jienv daaih youz yaac buangh caux yie fih hnangv nyei naaic. Yie hnamv daaih i nyungc naaic, i dauh zungv lengc gunv deix sic naaic, daaih maaih mbuo mv zeiz gorngv daaih loh, za'gengh maaih, za'gengh maaih. Tov laengz zingh oc, laengz zingh gorngv mbuo yietc dauh yaac tengx jienv, yietc dauh tengx jienv za'eix cuotv za'eix daaih. Mbuo daaih nor, mbuo ninh mbuo daux gaux nyei jauv nor, naaiv yie gorngv bieqc daauh nzunc nor, cong-mengh mv nangc, dongh buo cong-mengh mv nangc buangv daaih zoux mv camv kang zoux diev dangh mangc gaax, nqa'haav maaih haaix norm dorngx haaix dauh maaih jaa nor, mbuo ganh jaa weic daux gaux weic naaiv oc. Daaih ni wuov fin-saeng mangc gaax tengx bieqc deix haaix wuov haaix bieqc fai? Fin-saeng fai naaiv. Nyei ziangx aqv. Daux gaux naaiv, daux gaux. Yie gorngv ziouc wuov, gorngv taux siec daux gaux henv da'nqaang wuov, mbuo hnamv taux Mbuo ziangh daaih lauh ndaauv mbuo yaac buatc wuov, mbuo zoux bueix nyei gong naaic, gorngv mbuo guangc la'ndutv nor, mbuo guangc zoux, lauh daaih naqv gauh hlo nyei aqv. Naaic mbuo hnangv Lugaa gorngv taux lorz siec dauh da'nqaang naaic, mbuo nyei mbuo henv haic aqv. Mbuo guangc in fai guangc diuv fai guangc haaix nyungc, guangc zinh guangc haaix nyungc naaic, maaih jienv meih mangc ganh guangc nor, zoux nor mienv fai ninh mingh lorz siec dauh gauh henv da'nqaang caux ninh, ninh daaih lov naaic nzaaux naaic, zoux naaic gauh waanc nyei loz nyei. Tengx mbuo mbungh gorngv, mbuo mbungh gorngv hnangv mbuo guangc hnangv nor guangc haaix ndutv, mv dungx haiz mingh nzaaux daaih zoux gauh waaic jiex ndaangc, gauh kouv jiex ndaangc nyei. Lugaa Sou ninh daaih naaiv gorngv, hnyouv naaic gorngv mbuo guangc nor guangc ndutv nyei, tov Tin-Hungh yiem jienv, mv dungx haiz mingh nzaaux ninh daaih. Mbuo ganh nzaaux daaih zoux gauh buov in gauh buov seix loz wuov. Zoux nyei, baac mbuo zoux mv benx nyei nor, zoux gauh waaic jiex loz wuov nyei. Yie buatc, mbuo buatc camv nor, Ging-Sou gorngv, bueiv gorngv Ging-Sou naaiv, zuqc ninh deix jauv tengx mbuo bungx jienv. Haaix nyungc mbuo mv duqv bun da'nqaang daaih nyau zuqc mbuo, nyau zuqc mbuo nor gauh kouv jiex ndaangc. Haaix nyungc se zeiz mbuo guangc ninh, guangc bun ninh mingh nyei. Ninh gorngv mienv nor, janx nyei waac gorngv, hnangv gorngv lingh wuonh nyei mienv mv zeiz gorngv za'gengh ong-taaix mienv nyungc mv zeiz. Mbuo lingh wuonh nyei, ninh nyau zuqc mbuo lingh wuonh gauh kouv jiex ndaangc. Gorngv mbuo naaiv, ninh gorngv, mbuo gorngv ganh dauh dorh nor bun cing-jaa nziaaux nzung mbuo naaiv. Jaa-gorx mingh mangc gaax.